สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มารออะไรกันอยู่ล่ะพี่น้องได้มาแล้วว่าI bet you didn't waste any time as soon as you heard that Inazuma was organizing a test of courage event, right? Huh? I know you. Oh, what am I doing? Well, obviously I'm here scouting out the place. I've been investigating the area and I've already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. We're practically family. I'm Max Middleman, and this is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. ผมคิดเองหูฟังดับไปข้างนึงวะเฮ้ยอะไรอ่ะ A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? Who goes there? So, is there really a ghost around here? Why does Paimon have a feeling that it's staring right at us? ไพมอนกลัว Are you นี่ผมไม่ใช่ยาเอ๋เหรอนึกว่ายาเอ๋ตอนแรกเอ้ยไม่ใช่นึกว่าป้าม่วงตอนแรกเหมือนป้าม่วงใช่ไหมเลยด็อกเตอร์มันทำอะไรคุณมาทำอะไร From this day forth, For this day เอ้ยไอ้ละมุด and Kabuki Mono ไอ้ละมุด will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? My plan Dottore. จิตชอบเลยสวัสดีครับและทพงศ์จากขอบสีครับตั้งDottore. In that case, I'll take some time for myself โอ้โห now. วิพันลมทีวีมุดเจ้า Squall and Fury. โหถ้าพี่จะตีลมขนาดนั้นครับมีสไลด์ไปหลังเสยด้วยโอ้โหเหยียบเฮ้ยพอดูซานซัง dare to mess with me? คุณน้องน่ารักอ่ะโอ้เป็นตัวธนูกูใช้สื่อเวทตอนแรก Too late for regret. เมื่อกี้ไอ้สามเหลี่ยมมันคล้ายๆของที่ไอ้นั่น Have ใส่ fun ใส่ with his gift. ใช่แหละเห็นว่านางอยู่มามากกว่า100 ปีละมุดตบละมุดอ่ะ The mere fact of your utility does not make you indestructible. อารมณ์อะไรตัวกลางอ่ะอ๋อละมุดร่างแรกกับอันนี้ละมุดโตแล้วครับวิโค้ดมาแล้ว100 เจมกับ10 เพชรนะครับทุกคนอย่าลืมไปกรอกกันนะครับผมเข้าเกมแบบทำไมหูฟังผมมันดังข้างเดียวคุณคงไม่ได้ยินเสียงข้างเดียวของผมใช่ไหมหูฟังผมมีปัญหาแล้วEveryone, and welcome to the Genshin Impact version 3.3 special program. I'm your host, Sarah Miller-Cruz, the voice of Lumine in Genshin Impact. And today, I'm joined by... Max, the one and only middleman, voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately. Yeah, that's true. But, to be fair, it's a really cool fight. It's a really cool fight. Yeah, I know. Anyway, I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with everyone. What did you all think about that trailer?
Okay, so I definitely saw Irminsul in there, and I am really excited to find out more about it. Yeah, that trailer had everything. It had everything. It had action. It had drama. It was lighthearted in places, but it was dramatic. Yeah. Dude, I'm just super stoked for everyone to see Scaramouche's, like, backstory. I'm super excited about it for reals. Heck yeah. Well, speaking of that, following the story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question everyone's wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, for sure. And there's quite a story behind that. If you're interested, then be sure to play through the Archon Quest interlude chapter in version of Genesis. There's so much to learn in this quest, so I hope everyone checks it out. นี่แหละ สการามุสเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็เล่นในเรื่องไร้สัตว์ It's alright. How can I say no to a cute Chibi-Ito? Here's a little preview from the quest. We ran into two people at the Academia today talking about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. And most of the information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. At least that's what they thought. Well, they guessed right about one thing. Tatarasuna was sabotaged. Oh, เท่เท่เลย Wait, why are they talking about Tatarasuna? ดาเซียทีเดียว I guess we'll have to see. เท่เลย It is interesting, though, to see the Traveler, Nahida, and Scaramouche all together so peacefully like that. Yeah, but in this interlude chapter, Nahida will task the Traveler and Paimon with keeping an eye on Scaramouche while we go with him into Irminsul in search of some information. Oh, interesting. So obviously Nahida must have some reason for deciding to keep Scaramouche around. Oh yeah, totally. And I'm liking Scaramouche's new style. Ooh, dude's looking sharp. Heck yeah, always. No, right. And at this point, he's known by a completely different name, the Wanderer. I love that name. Okay, so I know I'm not the only one who's curious about what happened. I mean, it looks like he's really changed a lot. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in-game. I mean, it's better to explore the storyline without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Okay, we'll leave the rest for travelers to discover themselves. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3 for travelers to discover themselves. I'm sure the Wanderer is also going to I'm sure the Wanderer is also going I'm sure the Wanderer is also going สะท้อนกันไม่หยุด Just to occupy silence. แต่เด็ด The wind rises. พระเจ้าผมตีอย่างนั้น Bow your head. เหยียบอีกพี่ชายเอาไม่หยุดไม่มีใครฉุดมึงอยู่แล้วแหละงานนี้เนี่ยโอ้ยมีพ่นน้ำลายใส่ Patrick, you're up. ไม่ผมต่อยแล้ว Help introduce the Wanderer for us. Sure thing. เน็ตเหรอเน็ตผมเหรอ The Wanderer is a catalyst user and has an animo vision, so he uses wind blades to perform การโจมตีป ranged กติธรรม normal ดาจะเป็น attacks. การตีลงไป Wait a 4 ครั้ง second, เป็นวิน wind เบรด blades? Not the same as the Traveler's wind blade, though. Okay. So, as ไม่ everyone เหมือนการโจม probably ตี already noticed, the ทาวเวอ Wanderer ร์ E จะเป็นการยกตัวรอย can hover จะ in บิน the ไป air ข้างหน้า when he casts his ได้ elemental skill. ลงร่วง Upon using his elemental skill, he will อันนี้ first ตีน deal เลย AoE damage before leaping into the air E ปุ๊บ and ลอยแล้ว entering สา a มารถ hovering เปลี่ยน state. การโจมตีเป็น So ปกติ while เป็น hovering, ใหม่ the Wanderer's normal and charge attacks will be converted into Kugo. ชาร์จแอทแทกก็จะเป็นแบบประมาณนั้น อันนี้จะเป็นการปล่อยแบบที The เดียว อัน damage นี้ลอย they สู้ deal and ได้ด้วย AoE will be increased. ตีล้มตีจุดอ่อนได้นะครับ Normal and แต่ charge ไม่เหมือน attack ตัวธนู damage, เล็งไม่ได้ครับ Also, Kugo ทำชาร์จตีลงล่างได้ด้วย consume ฟีด and he can remain ดูดน้ำแข็ง hovering มา for a certain เป็นธาตุแล้วก็เอาไปตีได้ด้วย ใครบ้างนะครับไม่อยากเติมไว้ละมุด But he can't stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly บิน consumes บิน Kuguryo ไปข้างหน้า points จะ to มีเกจ maintain อยู่ his hovering สี state.
which is the blue meter you ฟ้า see on the screen. Even if he พอหมด doesn't แล้ว move สเตมิ or น่า attack, จะหมดไหม hovering will still consume ไม่นับสเตมิน่า Kugaryoku สเตมิน่าคิดแยกจากสเตมิน่า So ปกติ this แปลว่าคูลดาว mechanic แค่ E works a little differently than our typical stamina วิชั่นเป็นวิชั่นลม There are many possible actions the wanderer can perform while hovering in the air, which ป่า all rely on Kugaryoku points rather than เขาจะนั่งพูดตรง So, สกิลตรงนี้ for อีกประมาณ example, ชั่วโมงครึ่งใช่ไหม sprinting mid-air will consume ผม additional ผมจะได้ไปทำอย่างอื่น Kugaryoku รอ to accelerate mid-air, and holding the ส sprint วัสดีคนดูทั้ง 5 คนด้วยนะครับ cause persistent วันนี้เรามาดู consumption to maintain ละมุด speed. So, ทำตา this ทะเลน effect นะครับ will แล้วก็พ่น replace น้ำลายใส่ default sprint. Jumping expends extra Kugaryoku points to increase hovering height. ละมุดวิวเบียซูเปอร์แมน Holding jump will มัน cause บินได้เฉยเลย persistent Kugaryoku point consumption to keep increasing hovering height. Of course, เขา running out of ผม points รอ will เขา end แพร่มเรื่องสกิลให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วนผมตอนนี้เดี๋ยวไปดูกัน Okay, so travelers will need to plan their actions while hovering. Exactly. So, with his talent, Jade Claim Flower, when casting his elemental skill, if it contacts Hydro, Pyro, Cryo, or Electro, ไทโรไซโร instance of ไซ the โร skill will receive a corresponding buff effect depending on which element was อ่า contacted. ถ้าเดินปกติธรรมดาแล้วยังไง Increasing his Kugaryoku points cap, พี่พูดเรื่องนี้วนมา crit rate, 20 นาทีได้แล้วมั้งครับ or restoring a set amount of energy upon hitting opponents with a normal พี่วนเรื่องนี้มา or charged 20 นาที attack. ได้แล้วครับ The wanderer can have up to 2 different kinds ยัง of ไม่ถึง these เหรอ buffs simultaneously. วิคิดว่าสุดปังจัง Oh, look, check that out. Part of the halo behind him changes color depending on the buffs you get. So เรียกคนให้มา travelers ดู will ไลฟ์หน่อย easily understand what effects the wanderer currently has. I like that. It's helpful and still looks really cool. Yeah. So after unlocking another talent, Gales of Reverie, when the wanderer is in a hovering state, if his normal or charged attack hits an enemy, there is a set chance to gain another buff effect, allowing him to sprint ที่ไลฟ์มันยาวไม่ใช่เลย without consuming เขา Kugaryoku points. เขายืดเขาแพร่มเยอะมาก This buff effect will fire wind arrows to attack the enemy. Oh, dope. I'm sure extra buff effects like that will go a long way for คือเนื้อมันก็แค่เนี่ยสกิลละมุดแค่นั้น ส่วนที่เหลือไม่รู้เขาเอา Aura of light around his body. เขาเอาความยาวในการ That ไอ้นี่ buff มาจากไหน effect is triggered. ครับพี่วนคลิปวิดีโอนี้มาประมาณ 20 นาทีได้แล้วครับ Detail they've put into the Wanderer. โอเคโปรโมท Alright, this ใน brings TikTok us to the เรียบร้อย Wanderer's elemental burst. So, Yeah. check this out. ครับ Upon unleashing his burst, he คือผม compresses สามารถ the หัน atmosphere and ไอ้เนี่ย stomps it down ไปฝั่ง toward แล้ว the enemy. เนี่ยมาเล่น So เกมได้เลย travelers should ไป note ละ that if the wanderer is in a hovering state Wanderer when is he tough unleashes his burst, น่าจะพูดถึงเรื่องทาเลนหรืออะไรพวกนี้กันอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเลยนะ เรามาดูไอ้นี่ดีกว่า Okay, this Aika. stomping animation กายภาพ is นะครับ a little aggressive. Yeah, but it's cool. เฮ้ยตีเข้าด้วย And it actually Đấy fits his nghe. character. yeah, I can't help it. ฟอร์ดเรดเดอร์แรปเตอร์ Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. This is an interesting one. The wanderer can decrease the morale required when ascending bows. and ว้าว arrows. เฮ้ยเดี๋ยวเราพลาดเรื่องวูด Complain about แม่ saving กดข้ามไม่ได้ Mom เลื่อน on a ไม่ได้ ride. ด้วย Okay, that's true. All right, now that we've seen the Wanderer, let's move on Fart to the red- next new character. Are you ready? กูพร้อมแล้ว เดี๋ยวอันนี้เซิร์ฟพี่อัพให้ดูเลยเหรอครับ หรืออะไร อ๋อ What did you say? มึงพูดอะไร I'm old now, so every other phrase escapes my ears. ทุกอย่าง Try มี calling ที่ me กูได้ยิน Madam Farozan, ฟอร์ดู and ซาน I'll see if I can pick that up. กูฟิกแบ็คอัพอะไรสักอย่างนางหมุนนิ้วบนหัว เชื่อนางส่งข้อความทางสมองขึ้นมาได้ด้วย ผ่านอากาศหรืออะไร What is it that you would like to Nó learn lạc more rằng- about? Different forms of pressure-based puzzle mechanisms? The base layer design of ดีเซียมา elemental 35 ดี monuments? เซียมา35ข่มกิเลสไว้ Did you forget to call me Madam Farozan just now when you asked มา the ดาม question? เรียกเธอมาดาม What? ดูจากทรงแล้วน่าจะ There's เป็น nothing wrong ทรง with เก๋ being แบ afraid บ of thunder, even at ค่อน an ข้างที่ older จะ age. คล้ายๆลิซ่าผมอะ She sounds sassy. Yeah, and smart too. นางมีอะไรสกิลเกี่ยวกับไอ้พวก So สามเหลี่ยม awesome. สามเหลี่ยมที่เธอดีไซน์ไหมผมสงสัย I ยังเลย wonder what her skirt's made I out know of. her design is กระโปรงแบบกางเกง so กระโปรง cool ป๊อป and สวยมาก really เลย detailed. I love it. So even though she looks super young, she's actually an old person. ดู Like, แบบนางดูแบบ where's my teeth? สวยแบบ She's เหมือนยัง not ไม่แก่เหมือน that อายุ old. 16 อะไรเงี้ย Oh, man. แต่จริงๆนางแก่มากนะครับ 100 ปีกว่า อันนี้ถ้าเกิดว่า ผมไม่แม่นข้อมูล But ยังไง let's มัน call เถียงได้ him นะครับ the wanderer รู้สึกว่าอยู่มาตั้งแต่100 ปีที่แล้ว Hey, you know who เขาบอก I เขา meant. คุยกัน Actually, now that I think about it, yokai can เขาเชิญ also live a เขาเชิญ really คุณ long 3 time คนมา too.
That's right. โอเคคุ้มก็จ้างนะครับเป็นกูนะครับนั่งดูคุณจริงๆไรเนี่ยเนื้อหามัน5 นาทีได้มั้งแต่ละไลฟ์ของเกนชินเนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ชอบดูสรุปนะครับแต่พอมาเป็นครีเอเตอร์ไม่ได้นะครับมาดูกับพวกคุณนี่แหละมาพร้อมกันมาต่อยกัน So I bet everyone Well, out how there about is me? wondering if she's also some kind of creature blessed with พี่ค้างจออย่างนี้ประมาณ20 นาทีก็ได้นะครับผม No, ผมจะด่าแหละ she's แต่ just your regular, typical human being. Well, maybe เฮ้ย not สับ so ภาพหน่อยเว้ยเฮ้ยมึงให้ฟารุซานเต้นมาชั่วโมงแล้ว Faruzan was an undisputed genius, traveling all around Sumeru and solving many puzzles and mysteries. The notes she left behind eventually became the basis of mechanical research for later generations. Whoa, she sounds pretty amazing. But later, she accidentally stumbled into some ruins while trying to solve a puzzle. There, she encountered some strange phenomenon which stopped her from aging, and was trapped there for nearly 100 years. She eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. ผมสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม Can you imagine being trapped in a puzzle for 100 years? Wait, ยอมไม่ได้ so that's how she's been hairbod for over a century. Yeah. ไม่ได้อีก And even now, she still has the pride of a scholar in her heart and is a very talented person. It's just that after being separated from the อะไร world อ่ะ for so เขาพูด long, กันมา she's แบบ fallen behind the times now. ผมไม่ Oh, hey, I get what you mean. เขาเหินน้องฟารุซานกันอยู่เหรอ researcher in a niche Special field that program has become unpopular after 100 years. So is she still completely พี่ครับ dedicated to her พี่ field? เปิดรายการมาประมาณ Yep. ไอ้นี่ได้ And แล้ว she นะครับ often tries using her old age as a means Yeah, yeah, of do check drumming live up only. support for her ideas. However, I think she'd prefer to be complained about for using her เปิดรายการมา seniority 16 นาที rather ครับ than พี่ garnering sympathy for her พี่พูดเรื่องฟารุซานไปได้ experience 25 นาที trapped แล้ว in ครับ Yeah, sounds like she's quite the character. I know, right? Okay, so now that we've covered her backstory, why don't we take a look at Faruzan's abilities in combat? Let's do it. Fight. สู้อ่ะ 100 years have passed. 100 years pass Those dumb rules at the academia. ข้างๆมึงนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลย Have fun with this gift. สุดยอดเลย โห I love all the geometric shapes when she's คือ playing. เอา Did you PV guys ตรง see นั้นมา that? ตั้งโชว์ไว้ There's so ชั่วโมง much นึงก็ได้นะ geometry, Oh, and I jing. took geometry. It น่า looks จะ so น่าจะ cool. เป็นอะไรที่คนดูอยากดูมากกว่าดูพี่3 คนพูดกันเรื่องปะ Her normal attacks are the usual bow การโจมตี attacks ปกติ used ธรรมดา to ครับ oppose พี่ you. ครับ So ครับ there's not too much to พี่ say พูดว่า about that. นี่นะครับ But her นี่นะคะท่า skills สวย are สวย things มาก that interesting. แล้วดู E Her elemental skill deploys a แล้วจะกด E polyhedron แล้ว that การ deals จะเปลี่ยน damage to การชาร์จ enemies. โจมตีอันนี้หรือจะ After เป็นการ using ชาร์จ her โจมตีอยู่ skill, แล้ว her next aimed shot will become ใน a จะกด E special การชาร์จ attack โจมตี that จะเป็นการ creates โจมตี a แบบร vortex, วบ pulling nearby objects and E opponents จะ in. ทำการปัดอ็อบเจกต์ So she ข้าง can ๆ หรือ clump enemies together. ลดความ And เสีย there's หายลม also ได้ไหม another thing about her special charge อันนี้เอาซิงคิวมาเทส It คือ will อะไร create a แล้วก็ตี vortex ชาร์จตี effect at its point of รวบ impact. And if the attack รวบ hits มัน an ดูเหมือน enemy รว or บไม่ดี ally เท่าไหร่ member, นะ it'll apply รวบ a แล้วแบบ mark มัน and กระเด็น create อ่ะ a vortex มันไม่ได้รวบเหมือน after คา a ซา short ที่ delay. แบบรวบกันตรงกลาง Okay. แล้วแบบ So มัน it โดน looks อ่ะ like there will be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be Piu pak. amazing to try hitting teammates with the air co-op mode and have them charge into the enemies to group them all together. สวัสดีครับหาย I'll ไปนาน have เลย to สวัส see ดี who ครับ wants to try that with me. สวิตไม่เจอนาน After unlocking the talent เหมือน Impetuous ล็อก Flow, เป็นล็อกที่แบบ the time เฉย required ๆนะ for fully เฮ้ย charging กับตัวเล็ก Faruzan's น่า next จะได้ shot อยู่ will be แต่ reduced, ตัวใหญ่ผมว่า and the เฉย arrow ๆว่ะ will reduce the แบบไอ target ตัวแบบ enemy's ร่าง ammo คนขึ้นไป resistance. เลยหรือไอตัวฮิ In วิ her เข้า elemental ตัวใหญ่ burst, she deploys a dazzling อติ polyhedron and releases a whirlwind เรียก pulse. ไอ้นี่ขึ้นมา Throughout its อยู่ duration, ในพื้นที่ the แบบสุ่มหรือ dazzling อะไร polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular หลัง path, จากการ it ตี will unleash one more สุ่ม whirlwind พื้น pulse. ที่ Yeah. Long. One minute she's here, the next she's เราตั้งทางลงเหรอ probably gone for 100 years. Bada boom. ไอโต้ก็ยังไม่จบกันเรื่องที่เธออายุ100 กว่าปีนะ Even Sino's jokes are funnier than อยู่ that. มาได้ยังไง It was pretty นะครับ funny. น่าจะเป็นเทพหรือครึ่ง Anyway, เทพหรือ let's เซียอะไร hear สัก what อย่างนะ effects these ไม่มีสาเห whirlwind ตุ pulses แต่เราอ่านในเนื้อเรื่อง Sure. When the whirlwind pulse Anti. hits opponents, it will decrease their animo เป็นการ resistance. สุ่มพื้นที่เหมือน It เดิม will also apply an animo damage ไม่ใช่ buff effect ไม่ใช่ว่าแบบ to all nearby party members when it's สกิล unleashed. มันอันติมันดูแบบ Travelers should note that the effective range of หวังไม่ได้หรือเปล่า is quite large, and it's not just หรือ within หรือ the มาร์ก whirlwind ตามที่เรา pulse โจมตี itself. So ถ้าเรา there's โจมตี no มันจะ need มาร์ก to ว่า go จุดที่เราโจม chasing ตี the แล้ว polyhedron. ถ้าไม่มาร์กมันก็จะไปแบบสุ่ม After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns,
When a team member อันติ uses normal charged or plunging attacks, อีรวบ elemental skills หนึ่ง or ตีรว elemental บ bursts to deal animal มา damage เรื่อย to ๆมาตี enemies, the damage will increase based on Farazan's base attack. This effect can only be triggered once for a certain Copy. duration of time. Oh, so it seems she'll be the solid support. Yeah. Totally. And Getting as a cool, researcher of mechanics and puzzles, Farazan has taken it upon herself to explore many เฟอร์ซาน areas, ช่วยอะไรนะ with her travels สำรวจ taking แมป her เหรอ all across โอ้ Sumeru. ในที่สุด Her exploration Finally tour was and คน she สำรวจแมป made ซู more เมรุมาแล้ว rewards ครับ and 4 ดาวทุกคน dispatched on a Sumeru expedition for 20 hours. เรียบร้อย I'm sure no other mentor in her ตัวแน่ avatar has 100 years of experience in solving puzzles. กดแน่ไอ้ตู้ละมุนอ่ะ40 โลไม่เกินนี้ กดไปแล้ว3 กิโลนะ ตู้ไอ้ชาย30 กว่าโล That ได้ is ชาย a ตอน good 10 โล question. แรกไม่ก็กดไป Let's talk about the 20 40 โล upcoming 10 event wishes. ก็ยังมา In the พอมี early การันตี part ให้ of ฟาร์ซาน version อยู่ครับสมมติว่าเผื่อไม่ออก 3.3, the โอเคครับ Wanderer ตู้ and เพจแรก Arataki Ito will be available via อิ their โต้มา own พร้อมกับวัน event เดอร์ wishes. นะครับ แล้วก็ตัวสีดาว Farazan ลีด will อัพ also จะเป็น be ตัวของ making ฟา her รุซาน debut in these event wishes. In the later part of version 3.3, แล้วโอ้โห seeing rerun event wishes for both ไรเดน the รี Red รัน Shogun และ and อายาโตะรีรัน Kamisato Ayato. ผมรีรันแบบ And last but กะ not จะฆ่า least, กู the new 5-star catalyst อาวุธ 5 ดาวใหม่ครับ Remembrance will be appearing in Taretura a new weapon event wish. Remembrance And that's not all. In version 3.3, 2 brand new artifact series Catalyst will become available. อื้อหือ So travelers should be sure to ประ check จำ out ตัว the ไอ้ละมุด corresponding นะฮะ domain. Woo, สแตทคืออะไร artifacts. สมุดใช้อะไร I hope travelers will Artifact have ใหม่ fun experimenting and trying เจอ new พาซิชัลชอน combinations of เช็ค these. Yeah. Okay. อาเมโม We've ดามิ already โบนัส talked about a ton of 65% new content, so why don't we take a quick break with another Anemo redemption code? Sounds good. เปอร์เซ็นต์แอทแทก Roll out the โอเปอเรชั่น code. ดีเซนแอทแทกสปีดเรียบร้อย โอ้โห โค้ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชาทวิเตียนนะครับ พวกพี่ๆครับ เม้นเลย พวกพี่ๆเม้นเลยครับ เม้นเลย เม้นอยู่ไหน เม้นอยู่ไหนเอาเมื่อกี้ แล้วเม้นอยู่ไหน พี่ครับ เม้นนะเม้นครับ ผมขี้เกียจพิมพ์จากตรงนี้ครับ พี่เม้นหน่อย กูต้องแคปในไลฟ์กูอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปทำสรุปอีก โอ้โหพวกพี่สแปมสติกเกอร์ยังเลยกูอะไรกัน สวยนะ อันนี้ผมอยากเอามาทำเป็นปกไอ้นี่เลยอิโต้เฮโซเงี้ย เดี๋ยวอยากให้เปลี่ยนตรงนี้ไปไล่เด่นกับตรงนี้เป็นยาอีกมายืนแบบยืนไปขโมยดังเตรียมไปขโมยดังโง่ชาวเมืองนะครับ Welcome back to the version 3.3 special program. ขอต้อนรับสู่อันนี้กิจกรรมใหม่นะครับ มีแจกอาวุธ โตคาโบ คิงกูซอสนะครับ เป็นดาบ อาวุธใหม่นะครับ กิจกรรมนี้มีแจกมงด้วยไดมอนด์เจม บัตรอัพพรสวรรค์นะครับ Aha! You must be here to participate in the test of courage. I can already see a dark aura Hiya. surrounding the two of you. If you carelessly go running into the event, all it'll take is one little misstep. ผีที่ตัวอย่างตอนต้นเหรอ Darkness will swallow you up. Some ไม่ใช่เด็กเปรต strange and อ๋อ unusual ไม่ใช่ things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. This is your last อ๋อ chance. I'll count it down. คือปีใหม่พี่จะเล่นธีมฮาโลวีนเหรอครับ 2, 1. 1 Welcome อ๋อ to อี the กครึ่ง test อีก of เหลือตั้งครึ่ง courage. เดือนนะ Enter at อันนี้ your เป็น own เทส risk. เป็นซุ้มตลาด That was pretty interesting. ไอพาราเซาทาคำนี่มันคืออะไรอยาก Yeah, รู้อะ I mean, it is a วันนี้ test คนดูตั้ง of 7 คนนะครับ courage, so I'm sure there'll be some scary stuff going on there. ใครรู้เรื่องก็พิมพ์คุยกับผมได้นะครับ ผม To มาฟังแบ successfully บ clear this event, we'll be facing a มาฟัง series แบบ of หลอน little ๆนะ tests. แบบไม่เข้าใจภาษาอังกฤษแต่ก็จะฟัง พอแปลได้พองู Yes, ปะ that's right. Word has it that if you walk around the test โอ of เค กิจ courage, กรรม you นี้ might มี find yourself หน้าป้ายเป็น encountering a อันนี้ special ผี sort of ด่ามึง game. We've already got the ฟอยบอล rules down, so อา I'll ซิสุ do a quick ยูกิ introduction. กิจกรรม Basically, ตอบบล็อก travelers เหรอ will have to control What? the bouncing bar เอาอีกแล้ว ball and use เกนชิน skill มึงเอาอีกแล้ว balls to break as many bricks as เกน possible. ชิน Okay, I'm liking this one. Seems pretty straightforward. เกนชินมึงเอาอีกแล้ว Travelers will be able to trigger elemental ยิงเหนื่อยไม่พอ reactions ใช่ไหม to break bricks more effectively. Nice. พวกอายากาศได้ด้วย It even has elemental reactions. Yeah. แปลว่าตัวที่ We can มีสกิล control the อีวิ่ง character ก็ to ได้เหมือนกัน move the อ๋อ ball. เปลี่ยนธาตุตัว When ได้ the ด้วย character we're using เพื่อที่เอา is either นี่ pyro, ต้องเป็นธาตุที่ไม่เหมือนกันด้วย hydro, or electro, เพื่อที่จะตี the ให้เข้า corresponding element will be ไปบัฟ applied to ด้วย the bar. บัฟอะไร By switching characters, you ไอ้ can โตะ change น้ the element of ำ the น้ำตี bar. น้ Okay, But now- Oi, all double. the pieces are falling in place now.
The Islam. bar can infuse a certain โอ้โห element, and the โผม้า blocks ไฟ also have their ไฟ own ยิงพลุ elements, so causing a skill น้ำแข็ง ball of one element ไม่ทัน to hit blocks อัน of นึง different elements ถ้าพลาด will ก็คือ trigger เริ่มใหม่ elemental เหรอ reactions. หรือ There, ว่าเขา how'd เส I ก do? ใหม่ให้ Yep, you nailed it. The bar will add the element corresponding to your character. น้ำแข็งจะติดแช่ Besides แข็ง triggering reactions the น้ำ way แข็ง you โด just นน้ำมันก็ mentioned, จะติดแช่แข็ง if a โอ้ skill ball is already มันเล่นเรื่อง infused ท่าด้วย by นะครับ an element and it hits the bar, it will also trigger a reaction, ดูน่า causing จะ the ปวดหัว skill ball to have นะ some ดูทรง additional effects. แบบเราต้องเรียงท่าแล้ว When ก็ตี preparing your team, อ๋อ you มี can บัฟ equip ด้วย modifiers to receive various บอล buff ไฟ effects, วิ่งเร็ว which will help you successfully clear the challenge. Oh, nice. บวก Also, บวกไอ้หนึ่ง when there are less บอล than a สอง certain amount of bricks on the ขยาย board and the ว ball ง lands เพิ่มป้อง another กันอะไร hit, สักอย่าง the bar will unleash บอลไฟ fireworks. ฟ้ายิงได้ด้วยเย็ดเท่ Travelers พี่ can แม่ม utilize โคตรเท่เลย this effect to break some bricks ใน that กร would ณีเก็บอัน normally สุด be ท้ายนะผมว่า difficult to hit ส่วนตัว directly. มอง It's like a bonus อื้อ attack. หือ Yeah. ถ้าพี่จะมันขนาดนั้น So มึงไม่ต้องเอาลูก travelers บอล will ไฟ need to ฟ้าให้กู select characters of จับ the แล้วตี right หรอกให้กูยิง elements, เนี่ย equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for rewards in the event shop, correct? ถ้าหินโดนน้ำ Also, แข็งตีไป travelers will have the option of ฟ้า teaming up ไม่ and เก็บด้วย playing the event ยิง together in co-op mode. โอเคตอนนี้มีไป3ลูกแล้วปล่อยมันเด้งไปติดน้ำแข็งด้วยเมื่อกี้ Yeah. เอา In ถุงมาไปรับ addition to this minigame, the test โอ้ of พี่วน courage ภาพนี้มา storyline will อารา also ทากิ contain more challenges. อิโมเดส Travelers will มัส even have a chance to Ido meet Des with some good Densi friends ใช่ไหม again, so be sure กิ to จ check กรรม out อารา this ทา new กิหลอก event. มึง All right, let's move on to our next event. Okay, so next up, เอาล่ะอีเวนต์ต่อไป we have a เป็น race event called Across อี the เวนต์แจกไพ่ Wilderness. โมเจมปกติเลย Your objective, Extra on the Wish List collecting balloons. เหมือนกิจกรรมที่มอนสเตดอีกแล้ว Seems like มอนสเตดอีกแล้ว these might come in real handy here. I know, right? So, in this event, each stage กิจกรรมล่าสุดมึงก็จะมอนสเตด scattered all around. Travelers will need to find as กิจกรรมไม่นั่น many น่ะ wilderness balloons as possible เขาเป็นอะไรกับ within มอน the สเตด time วะ limit to earn increasingly เหมือนเป็นเมืองที่เขารักมากเลยนะ So during the หลี challenge, เย่หลีเย่หลีเย่เงียบไปนะช่วงนี้ utilize their หรือไม่กล้าหรือ character อะไรพี่ skills and talents. So it'll be important to assemble the right พี่ทำหลีเย่บ้าง team พี่ทำหลี depending เย่ on บ้าง the traits and terrain เอาจงหลีมามี of บ the ทบ้าง challenge area. Oh, interesting. เขาลืมจงหลีไปแล้วอีโต้แม่งออกบ่อยเกิน กิจกรรมอ่ะ Wilderness compass to อ๋อ obtain อันนี้ไป various ชาเลนจ์ buffs, โดด which ลม include enhanced jumping ลม capabilities, ตัว increased ไปลม movement speed, or unlimited stamina, etc. However, เฮ้ you can only claim โหลม one ล buff อย during each challenge. เราต้องมาคุมตรงนี้เพื่อเก็บ You ลูก must โป่งให้หมด consume blessed มีกำหนดไหม energy to use the compass and gain the selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge. มีลม over ต้อง time. เก็บให้หมด Event looks pretty crazy. It's almost like แล้วไง watching ต่อ parkour. Yeah, อัน there นี้ are two ขึ้นบน different หัว kinds พ of ญานาค wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, which แต่ will แล้วไง increase ต่อ the overall progress of your search for wilderness balloons. อ๋อมันมีจะหมดเวลาด้วยแดงๆขึ้น which ต้อง will ไปเก็บก่อน cause หมดเวลานะ several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. That's awesome. หรือนั้นมันเป็นแต้มเพิ่ม There อ่ะ will be 5 stages available for มี this 40 event, ว่าไง and travelers will need to consider the ทำไม conditions and terrain of each stage to come มี up อะไร with the best way to complete it. Also, travelers may team up in co-op mode for challenges. Ooh, more chances to play together. I love it. Yeah, same. Okay, let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back with the Wind Trace event. And of course, this is going to be another co-op event, and I for one am ครั super บ excited กิจ for กรรม it. ต่อไปกิจกรรม Like a good co-op. ตัวไปโต้อะ Many of you might already be familiar ไม่ใช่ with โต้ this ดิ event by now, but Win- there will be Winless changes. Let ตัว me ปลาที่หลี introduce เย่ไหม what travelers can expect to see this สวัสดีครับมอนี่ We can probably skip some of the basics นี่ this คือ time. กิจกรรม You อะไร know, players either hide or seek. And then Okay, wait a second. There actually might be รอ some สักแป๊บ new หนึ่ง travelers out there who've never seen this event before. So, why don't you start with some of the basics? Right, good point. Okay, let's start at the beginning then. เลทก็ไม่ This คุ้ม is ว่าไง a ว่าไง game with ดู a กิจกรรมล่าสุดกันอยู่หรือเปล่า large stat. Travelers will ดู be อยู่ split ครับ into เนี่ย different พี่ไลฟ์อยู่ดู classes. เหมือนกัน Rebels งงๆเนี่ย and the hunter. มาหาคนงง You ด้วย need to use skills ฟัง and เขา master พูด the ไม่ art รู้ of เรื่อง hiding or chasing down others to win the อันนี้ second ก็ดูญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันอะ is to แฟกด้านล่างเพิ่มชำนาญใช่ปะ rebels แฟกด้านล่างเป็นแฟกของนิโร่แฟกด้านบนเป็นของ getting caught คอนเดลเลอร์นี่มันอาวุธเน้น เฮ้ย จำ นี่ นาน ไง นะ โค้ด โอ้โห เนี่ยโค้ดตัดของ โอ้กิจกรรมแอบมาว่ะ Some travelers may remember อะไรนะคุณตั้มอะไร นี่ นี่ มี ชำนาญ กิจ นะ กรรมแอบมาว่ะคุณ Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others เนียน continued playing. But this time around, once มี you're คนลงใน caught, ห้องอันนี้กัน still จะชิน able to ไม่มีคนลงแล้วแหละตอนนี้เพราะเราดูดีเลย์ ใช่ ดี It's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be seen by other โอเค players. เมื่อกี้เข้าไปดูในดิสมา The illusory beacon skill.
อ
งอกอยู่กลางแมปอย่างนั้นเขาไม่รู้เลยผมต่อยมันกิจกรรมซ่อนหาในการน้ำชาไหมหรือว่าไอ้นี่อ๋อนี่เป็นกับดักตัวลองขนเสกฟางปลอมขึ้นมาเหรอแหมกิจกรรมต้องจำแมปใช่ไหมเนี่ย Exactly, but what does the hunter get this time? Keep it fair. Some new windward arts have been added for both the ฟอร์ด hunter เอ้ย and ตีแมว the กับมินี่ตะข่ายดักจับ now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any จับได้ด้วย rebel within its เดี๋ยว range เมื่อกี้ and will notify the ขามันแบบ hunter that a rebel was detected. If a beacon is อะไรวะ caught in the เลื้อย net, ขึ้น it อ่ะ will be เหมือน destroyed. งูเลย The hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So, สวย if งาม you love playing Hunter, you'll probably love this. Oh yeah, you แต่ Hunter definitely จะเลิกแบบ The skill ชอบแบบนี้ rebels ไหม used in previous versions of the game to place beacons can now only be used โอ้โห by players in observer. เดียม However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon skill. กิจ This กรรมตีแมว skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisible while you're around that beacon. ผู้หาและผู้ถูกหา All players, including your rebel teammates, will be แล้ว unable กิจ to กรรมมันเล่น see ได้ you กับเพื่อนได้ while คนเดียวเหรอ If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? Yeah. Yeah, so even if you end up being captured by the hunter at the start of the game, you'll still be able to participate and assist your teammates. And, did I mention primo gems and other rewards? Ah, the good stuff. 300 แฟมมอน Be เจ sure ม to check it out. ต่อกิจกรรมนี้ Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. Okay. Our ฉัน next ทนไม่ไหวแล้ว event ที่จะ is ล้อเล่นกับเพื่อนของฉัน combat-based event. Time for จ้า some combat. ผมไม่มีเพื่อนก็จะ In นั่ง a เงียบ forbidden place warded by โอ้ย dust and sand. ๆกิจกรรมมาเยอะจังอ่ะ Foes have assembled มิสตี้ lines ดัง of ออน fortifications เรือนแซด to stop your coming. เรียมออฟแซน คือพี่ไม่กะจะให้ผมเล่นกิจกรรมปีใหม่เลยใช่ไหมครับ แล้วปีใหม่ผมไปนี่ด้วยต่างประเทศ But this จะ time around, จะได้ทำคอนเทนต์ลงไหมยังไม่รู้เลย 7 trials with different themes awaiting you in the Misty Dungeon. Each has a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to หนึ่งใน collect ทางต้องการจะ ancient ไป runes. After collecting power from 3 จับ ancient runes, สู้ we can power up fighting the fighting control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but พี่ขำเลยครับ travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different. So be sure to check the objective and aim for that while proceeding. กดเก In ณฑ์ terms ดี of นิวอุ้ย rewards, ร้องไม่ได้ travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 will also have leyline overflow events. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Nice, that's awesome. Ja. That'd be great for all the travelers out there still leveling up all ผม their new characters. จะพยายามรู้เรื่องเท่าที่รู้เรื่องได้นะครับ Now, it's always good to stock up and have more on hand, am I right? Yeah. ครับ So อย่า travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's limited time events, version 3.3 will also be adding a new permanent game mode called Genius Invocation TCG. Genius Invocation TCG! But อ๋อ before เกม we get into that, เกมที่ฉันรอคอย another quick break กูพร้อม to จะบวกกับ enjoy มึงแล้ว our เข้ามาให้หมดเลย mode. Yay! Slap that code on the screen. พร้อมบวกแล้วเกมไพ่เจดอัจฉริยะเนี่ยผมเตรียมซ้อมแล้วผมจะเล่นโอ้โค้ดที่3มาแล้วนะครับผมเตรียมชาร์จเลยเนี่ยไอ้โค้ดมาแล้วแล้วก็อะไรไอ้ไพ่เจดอัจฉริยะเนี่ยผมเตรียมชาร์จแล้วผมเตรียมแบบทั้งวันอะกูไม่ทำอะไรแล้วนั่งชาร์จทั้งวันโอเคทุกคนอย่าลืมเอาโค้ดไปกรอกกันนะครับเข้ามาที่หน้านี้นะครับไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่
ลืมนี่ครับไปที่บัญชีเลขแล้วรหัสนะครับวางแรก Welcome back, everyone. During our journey into that, we've stumbled across several NPCs เกมไพ่7 อัจฉ talking ริยะ about a game called Genius Invocation TCG. So next, we'll introduce this card game that's been taking Tibet by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs ครับ or การ์ดเก battle ม 7 อัจ against ฉริ your ยะครับ friends. ครับผม But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the ไลฟ์ไป Crocodile ทำ4 นาทีแล้ว captured ผมไลฟ์ไปกี่ inside. นาที What a 35โหมากกว่า It เขา turns out 5 นาที that the ขอบคุณ Crocodile ครับ King สวัสดีครับ was นิปปอน King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. โค้ด During the โค้ดใช่ไหม match, the เดี๋ยวผ Crocodile มพิม King พ์ให้ใน fell คอมเม prey นต์ to นั่น his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a คิคิ legendary ดิคอม TCG คิ player. คิดิคอม Hang on, is it just me, or does that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. It turns out Who that would Yai hope? Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing. the game. So I while you will were be telling the us about the story, Superman. I was over here researching the rules to the game. ลูกกี้ Basically, Genius Invocation TCG is a game where you use a constructed deck of cards โห to มีกิจ duel กรรมไอ้ against นี่ an ด้วย opponent. The กับ objective NPC โห is to ท้าสู้ได้ defeat your opponent's ตาม character NPC ที่เขา cards. กำหนดหรือเปล่า That's right. หรืออะไร Also, there are many features and มี mechanics การ in เคลื่อน the ฉิง game that resonate ฟัน with ฉับ Genshin ฉับ Impact's gameplay. รถไป So it shouldn't ไฟ be ฟ้า too hard เจอ for players to get the hang of. น่าจะไม่ยาก I น่าจะ even ไม่ยาก saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck ไฟ must ลม contain ซามูไรไฟ character ฟ้า cards. เคยาก And ข้าง as you แข็ง might สุ expect, โคลม these สุโคโลด character cards ก่อนไหม have a normal ไม่ดิ attack, ต้องทำปฏิกิริยา an ก่อน elemental skill, and an ต้องให้ elemental ดีลูก burst. ตีก่อนเพราะเป็นไฟไม่ร So วบ when a สาม character คนนั้น card ยังไงก็แตก deals นะครับ elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that. อะไรอะไอ้นะ Then you can เออ switch to a character เดี๋ยว card เมื่ of อกี้ a different element and use their ซินเจล่า abilities เหรอ to trigger an elemental reaction. เดี๋ยวมีไอ้ยิง Did มึ you ง guys notice that there are even monster พี่จะตัดไป character เกม 2 เกมได้ไหม cards? คะ Like a deck of, like, just the monsters from the game? You're really getting into this, Matt. พี่จะชาร์จมาสเตอร์อย่างเดียวเลยนะคะ I like card games. Who doesn't? you attack first So in Genius ตีก่อน Invocation TCG, หมุนเหรียญ all actions require you to spend elemental ให้เลือก dice. ธาตุนะครับ Each round, หิน both you น้ำ and your น้ opponent will roll 8 elemental dice. Each of these ำ elemental น้ำแข็ง dice หิน can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 Hmm. elements in the world of Tibet. You're right. So in addition to the พืชลม 7 ไฟฟ้า standard elements, there's also one called the Omni มี element. เก็บไว้ด้วย The elemental dice required for a character card to perform an action ก็ยังงงอยู่ correspond to the character's ว่าพี่อ element. ธิบายอะไร So for example, a pyro ผมจะ character พยายามเข้าใจนะครับเอ้ยตะแกดที่ร้านน้ำชา or Omni elemental dice to perform an action. ตีไป Clear now? 5 ลบไป Yep, crystal Overload. clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, and support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation เล่นกับแมวเหรอ travelers can earn Hey, player what up? experience. The which anything will I can increase your with player level. As your level increases, Ho, you'll ho, be ho, able to ho. challenge more characters. Player and level. NPCs. เราต้องจัดเด็กเองไหม During challenges, you may earn lucky coins, new cards, ดูทรง or แล้วน่า other จะต้องจัดเด็ก rewards. เอง Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or Oh. you can even unlock dynamic น่าจะซื้อได้ทุกใบ skins น่า for จะซื้อได้ certain ทุกใบ cards. เพราะอย่างนั้นเราจัดได้ละ Skins? Those are cards that have moving illustrations, right? That's right. All character cards can unlock a dynamic skin. After unlocking that, there'll even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. Cool. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough player level, you'll ต่อยกับ even เดือน unlock the matchmaking mode. So เรียบร้อย give it a try. Travelers Ah, should joke note ang that noy. playing against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. แล้วไงเอาดี So ลูก you ตี can relax. It's all just for fun. ยังไงก็ต้องเอาดีลูกตีเคสใหญ่เลยไหม
ระดับนี้ละ That's everything we have for Genius Invocation TCG, and that brings us ผม to ก็ the ยังงง end อ of ยู่ว่า today's พี่อธิบายอะไร special program. แล้วหมุนลูกต่อไปเพื่ออะไร Oh, what did you think? Why does it have to be over? There's so much that this version has to offer. Yeah, I can't even take it all in right now. I'm just super stoked to be part of this. I think I just gained some Kuguryoku points just doing this whole thing. So. เท่เลย The new characters look cool. I know. What about Scaramouche hovering? Like that's insane. I know, that's awesome. That's super. ฉันรู้ว่าสุดยอด That's awesome, and I cannot wait to play in some of these events. ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเล่นมัน I'm super excited. This was so fun. I'm really glad that we got to do the special program together. I'm so happy I got to come back for another special program. This is my third time being on one of these, and I can't wait for number 4. I'm counting. I'm so happy. This is my first one, so thank you for having me. Doesn't it feel good? Yes. Doesn't it I feel good to honored feel be here. special? Seriously, I'm Do just you like- feel special? I really do. Thank you. Well, I think this is the end of our special program. So I hope everyone enjoyed it, and we'll see you in game. Okay, bye. Bye. จบแล้วเหรอ Bye, everyone. See you later. จบแล้ว จบแล้ว เฮ้ย จบแล้วคุณ เชี่ยต่อยกูมึงต่อยกูเลยดีกว่ามึงจบแค่นี้ชาวทวิตเตียนเอ้ยชาวทวิตเตอร์ฉันมาลงกับไอ้นี่เลยฉันโกรธมากคุณจบอย่างนี้ได้อย่างไรครึ่งนาทีนะครับ 3.3 ปกติมันต้องชั่วโมงครึ่งดิโอเคเอาเป็นว่าไลน์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรเยอะคนดูว่าเหลืออยู่คนเดียวนั่นก็คือโตเอง อีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูจะทำอะไรไว้บ้างตอนท้ายโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวไปทำสรุปนะครับแล้วเจอกันทุกคนเดี๋ยวทำโค้ดแจกเลยปุ่มสต็อปอยู่ไหนเนี่ยโอเคครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกคน仕事を一気に終わらせるわよ。